yawng hpe, chyeju kaba re, ya shawng nnan chyeju dum ga tsun re, dai zawn e nan ndai kaw, sakse hkam na matu, hkaw hkan lu la majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai re, ngu na mung, shatsam ya ai, anhte kawa la, kawa na hpe chyeju dum ai re. Ya ndai zawn e, kawa ni a, anhte kawa ni hpe chyeju dum ai hte sakse hkam hpe, wa na a hpe chyum mi sakse hkam chyu re. Ya, an nau ni na wa gaw, tsun ga nga yang, laika hpaji n chye ai, re ai, moi anu hte jinghku rai n chye yang, shi gaw Karai Kasang hpe n hkap la ai wa re, anu hpe jinghku chye hpang she, Karai Kasang hpe chye ai, Karai Kasang hpe hkap la ai wa re, rai timung, ndai zawn ni na anu hte jinghku chye ai hpang, Karai Kasang hpe atsawm sha hkap la, ngai na an nau ni yawng rai pru re, rai pru hte hpe, Karai Kasang a man de, ndai zawn e, wa hpa n chye rai timung, Karai Kasang hpe atsawm agawm shang lawm lu na matu, galoi mung, Karai Kasang hpang de shani na matu, wa wa gaw galoi mung masum madun ai lam hpe hkam la lu ai re. Rai nna ya, ndai zawn e na an nau ni hpe jinghku hta yak hkak ai, yak hkak ai rai timung, atsawm agawm sha bau kaba ai yawng hpe, hkam hkam jaja ndai zawn e na bau kaba majaw wa hpe chyeju dum ai re. Matut na mung, ya dai ni na ten du hkra ning rai na, an nau ni hpung kaba wa majaw, wa shaman chyeju, wa chyeju san san re ngu na sakse hkam yu ai. Dai zawn na, Karai Kasang kaw na jaw ya ai n-gup atsam hte an nau ni hpe dai zawn na, galoi mung, tsawra myit kaba hte bau n-ga na ning re ai ten du hkra, an nau ni hpe hkum jang ai majaw wa chyeju hpe shakawn ai ngu na, dai zawn kawa, wa na, tsawra myit hpe ndai ram mi sakse